أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Bedir Savaşı'ndan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak bahsetmek istiyordum. Hicretten 2 yıl sonra Cennetül Baki ile ilgili olarak bunun nasıl kurulduğundan bahsedeceğim. Ve bunun detayları şöyledir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldikten sonra birçok mezarlıklar vardı. Musevilerin kendi mezarları, farklı farklı kabilelerin, farklı Arapların kendi mezarlıkları vardı. Çünkü Medine farklı farklı bölümlere ayrılmıştı ve her kabilenin, her insanın kendi bölgesinde mezarları vardı. Kaba'nın bilindiği gibi bilinmekteydi. Daha küçük mezarlıklar da vardı. Beni Zefer'in, Beni Seleman'ın kendi mezarlığı ve ayrıca Beni Saide'nin de kendi mezarlıkları bulunmaktaydı. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'nin olduğu yerde bazı mezarlıklar da vardı orada putperestlerin. Bütün bu mezarlıklar Bedur Berekat bilinen en eski mezarlıktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman mezarlığı için bir yer seçtiğinde İslam tarihinde bu çok önemli bir yer tutmaktadır. Hz. Ebu Hubeyre bir Ebu Rafi'nin bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir yer arıyordu ki mezarlık için sadece oraya Müslümanlar gömülmelidir. Bu amaçla mezarlık olmalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem farklı farklı mümkün olan yerlere giderek oralara baktı. Bakül Berekat bu onuru aldı. Bu yer, ben bu yeri mezarlık için seçtim. Bakül Berekat. Bunun ismi de Haba'ydı. Çünkü orada birçok ağaçlar vardı. Sivrisinekler ve diğer böceklerle doluydu bu bölge. Ve bu sivrisinekler öyle her taraftaydı ki her tarafta çöplük vardı. Buraya ilk gömülen kişi Hazreti Osman bin Mansum idi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oraya bir mezar taşı olarak koydu. Taşı bu ilk olarak buraya gömülecektir dedi. Bundan sonra ölen bir kişi nereye gömülecektir diye sorduklarında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun mezarının yanına gömülecektir dedi. Arapçada Baki öyle bir yerdir ki ağaçlarla kaplı olan bir yerdir. Ve birçok ağaçlar vardır. Medine'de buna Bakül Garkat denilirdi. Çünkü
Orada garkat ağaçları vardı. Buna ilave olarak farklı farklı ağaçlar ve çalılıklar vardı geniş miktarda. Ona Cennetül Baki denilirdi. Cennet kelimesi Arapçada bahçeler e, ve cennet gibi. Onun için Arap olmayanlar buna Cennetül Baki derlerdi. Abdülemir Kadiri sahip tefsir yazarak Cennetül Baki de denilirdi. Cennet kelimesi Arapçada bahçeler demektir. Bu nedenle Arap olmayanlar sık sık ona Cennetül Baki derlerdi. Abdülemir Kadiri bu tefsiri yazmıştı. Sonra biz unutmayalım ki Araplar büyüklere bu çeşit mezarlıklara cennet denir. Makabil Hakim onun işte bir ismiydi. Bu insanlar arasında çok yaygındı bu. Hz. Mirza Beşir Ahmet bu nedenle şöyle diyordu. Bu yılın sonunda yani Hicri'nin 2. yılından sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir mezarlık, Medine'de mezarlık kurulmasını istedi. Sahabeler Cennetül Beki denildi. Bu mezarlık alındıktan sonra sahabelerin birçoğu buraya gömüldü. İlk sahabe Osman bin Mazun olarak gömüldü. Osman çok önce bir Müslümandı ve çok takva sahibi bir kişiydi. O pozisyonu Müslüman olduktan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ya Hazret bana izin verirseniz ben bütün dünyayı vazgeçip tamamen kendimi çocuklarımdan, hanımımdan ayırarak hayatımı tamamen Allah-u Teala'ya ibadetle geçireceğim diyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buna izin vermedi böyle yapmasına. Esas olarak böyle kişilere saygı göstererek tamamen dünyayı bırakarak değil sık sık ibadet etmeleri gerektiğini söyledi. Bu insanlar dünyadan kendilerini ayırmayarak sık sık namaz kılmaları gerektiğini buyurdu. Bu insanlar dünyadan kendilerini kesmeyerek öylesine ibadet etmektedirler ki onlar kendilerine bağlı olanların haklarına da mani olacaklardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya olan hakkı verip ayrıca hanımınıza ve çocuklarınıza olan haklarınızı da veriniz ve misafirlerinize olan hakları da veriniz ve kendinize olan, kendi bedeninize olan haklarınızı da veriniz ki bunlar hep Allah-u Teala tarafından verilmiştir. Bütün bu hakları yerine getirmek ibadettir hepsi. Kısacası Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Osman bin Mazun'a bütün dünyayı bırakarak ibadet etmesine izin vermedi. Çünkü kendini bütün dünyadan keserek ayrılmak İslam'da yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti için orta yolu seçmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok üzülmüştü Osman bin Mazun öldüğünde. O öldükten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun alnını öpmüştü ve gözlerinden yaşlar dökülüyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in. Onu gömdükten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başına bir taş koydu mezar taşı olarak. Sık sık Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cennetül Baki'yi ziyaret eder ve onun için dua ederdi. Osman ilk muhacirdi orada vefat eden Medine'de. Şimdi Gazvadi Amer'den bahsedeceğim. Bir Amer savaşıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Gazvan Beni Saliba ve Beni Muharib Amer denilen yerde bir araya toplanmışlardı. Bu Atfan bölgesindeydi. Onların niyeti
Medine'nin etrafına saldırmak ve onları kışkırtarak Müslümanlara karşı Bene Muharib, Tüsüm bin Harif'tir onun ismi. O bu bilgiyi alır almaz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem insanlara talimat vererek hazırlanmasını istedi. 450 sahabe Medine'ye yola çıktı. Birkaç at ve deve vardı. Medine'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman bin Affan'ı yardımcı vali olarak atadı. 3 Rabiül Evvel'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem harekete geçti. 12 gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den ayrılmıştı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 24'ünde geri geldi Rabiül Evvel'in. Gatvan etrafında orada kamp kurdular. Amar denilen yerdir. Onun için Gazva Amar denilir ona. Çünkü Gatvan savaşı denilir buna. Bu nedenle putperestlerin bir araya gelmesinden dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bundan dolayı yola çıktı. Medine'ye gittikten sonra sahabeler Kassa denilen bir yerde Beni Saleba kabilesinden birisini gördüler. 24 mil Medine'den uzaktır bu Kassa. Onun ismi Cabbar'dı. Sahabeler onu yakaladılar ve nereye gidiyorsun? Niyetin nedir dedi. O Yesrebe yani Medine'ye gidiyorum dedi. Ben her günkü rızkım için gidiyorum oraya dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdiler onu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o insanlarına haber etti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu İslamiyet'e davet etti. Ve derhal Müslüman oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem niyetini öğrenince Beni Salaba ve diğerleriyle bir araya geldi. Ey Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar hiç şüphesiz sana meydan okuyamayacaklar. Eğer bilseler senin buraya geldiğini, onlar derhal dağa kaçacaklar dedi. Tabii onlar Müslümanlara saldırmak isteseler de onlar yapamamışlardı. Ben onun için sizinle beraber olacağım dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cebbar'ı ve Bilal'i atadı. Başka bir yolla gittiler ve Müslümanları başka insanları götürdüler. Bu kişiler Müslüman ordunun geldiğini görünce hemen kaçtılar ve yakın bir dağa tırmandılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların peşine düştü ve Amar denilen nehre geldiler ve orada kamp kurdular. Ve birden yağmur yağmaya başladı. Ağır bir yağmur başladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve sahabelerin elbiseleri ıslandı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem elbiselerini ağaca açtı ve o ağacın altında da oturdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri de kendi işleriyle meşgullerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de uygun olmayan bir durumda hemen onu öldürmek istiyorlardı. Bununla ilgili olarak onu öldürmek isteyen kişi elinde kılıcı vardı. Bu dağlarda saklanan kişiler tepeden olanları bütün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hareketlerini görüyorlardı. Putperestler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yalnız olduğunu görünce tek başına hemen Tusur denilen bir kişi oraya geldi. Bu kişi aralarından en cesur olanıydı. Bu zamanda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tamamen yalnızdır. Oraya uzanmış. Gidin ve oradaki misyonunuzu tamamlayın dediler. Tusur kendisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e uzandığını görünce eğer bu fırsat zamanında onu öldürmezsem haşa o zaman Allah Teala beni kendisi mahvetsin. Bunu söyleyerek Tusur kendi kılıcıyla beraber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi ve
Hemen ona hitap etti. Bugün dedi, şimdi seni benden kim kurtarabilir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona Allah beni senden kurtaracaktır dedi. Bunun üzerine yere düştü ve kılıcı da elinden düştü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hemen kalktı ve onun kılıcını aldı. Şimdi seni kim kurtaracak benden dedi. Bunun üzerine Tusu La ahadun La ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah Allahi la kesiru aleyhim cem'an ebeden. Hiç kimse dedi. Hiç kimse beni kurtaramaz ve şehadet ederim ki Allah'tan başka ibadete layık olan yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun peygamberidir ve gelecekte de hiçbir şekilde bir fitne yaratmayacağım dedi. Başka bir söylentiye göre Tusur Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bakarak yemin ederim ki senin merhametin, senin yüceliğin, senin iyiliğin her şeyden daha üstündür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cevap vererek ben size nezaket göstermem daha iyidir. Onun için bu şekilde o tamamen değişti ve kabilesine dönünce tebliğ yapmaya başladı. Bütün olayı ne olmuşsa anlattı ve ansızın nasıl yere düştüğünü işte bunları hep anlattı ve kendi kabilesine ben dedi oradayken kılıcım düştüğünde çok uzun bir kişi önümdeydi ve beni göğsümden itti ve yere düştüm. Sırt üstü. Ben onun orada bunun insan olmadığını ve melek olduğunu fark ettim. Sonuç olarak da derhal orada hemen La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedim. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki hiçbir şekilde bu kişiye karşı fesat çıkartmayacağım. Ondan sonra kişileri İslamiyet'e çağırdı ve birçok kişilere kendi kabilesinden İslamiyet'e girdiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra Medine'ye döndü ve orada hiçbir fiziki karşılaşma yoktu. Medine'nin dışında 11 gün kalmıştı. Başka bir söylentiye göre Medine'de 15 gün kalmıştı. Ebu Ömer'in bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tamamen bir ay kalmıştı. Farklı farklı konuşmalar, farklı günlerden bahseder. Her neyse birkaç gün seyahat idi bu. Bazı bilim adamları elinde olan kılıç olan kişi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmeye teşebbüs eden kişi Gazvat-ı Tukab'la ilgilidir diyordu. Burada farklı tarihçiler iki ayrı olaydan bahseder Gazva'dan. Gazvat-ı Rıga saldırmayla ilgili ve Rıkat başka bir de İslamiyet'i kabul etmişti. Başka bir yerde İslamiyet'i kabul etmemişti fakat gelecekte söz vermişti. Hiçbir zaman fesat çıkartmayacaktı. Bu Buhari'de de yer almaktadır bu ifade. Başka bir olay o zaman da Hz. Rukeyye'nin vefatından sonra Hz. Ümmü Külsüm evlilikle ilgili bununla ilgili Abdullah Müsküf Ensari bunu bildirmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı'na çıktığında Hazreti Osman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Rükeyye ile beraber bırakılmıştı. O hastaydı Rükeyye. O gün vefat etti. Hazreti Zeyd bin Harisa Medine'den iyi bir haberle geliyordu Bedir'in zaferiyle ilgili.
Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Osman savaş ganimetlerini verdi. Hazreti Osman savaşa katılanlarla aynı ganimeti aldı. Hazreti Osman bin Affan Hazreti Ümmü Kulsüm'le evlendi. Hazreti Ebu Hureyre bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'ı caminin kapısında gördü. Osman dedi, bu Cebrail bana haber verdi ki Allah Teala Hazreti Ümmü Gülsüm'le yapılmalı. Aynı hak mehirle Hazreti Rukiye'ye verilen bu sizinle olmalıdır. Bu evlilik sizinle olmalıdır. Hazreti Rukiye'ye ne hak mehir verilmişse Hazreti Ümmü Gülsüm'e de verilmelidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ikinci kızı Hazreti Osman'la yine yapılmıştı. Hazreti Ayşe bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu evliliği Hazreti Ümmü Kulsüm'ün Hazreti Osman'la yaptığı evlilikte Hazreti Osman'a benim kızımı Hazreti Ümmü Kulsüm'ü hazırlayın ve onu Hazreti Osman'ın evine götürün ve böylece yapıldı o. Talimat yerine geldi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 3 gün sonra Hazreti Ümmü Kulsüm'ün evine gitti. Ey benim sevgili kızım, kocanla nasıl buldun dedi. O cevap verdi. O harika bir koca dedi. Hazreti Ümmü Kulsüm hicretten sonra 19 yıl yaşadı ve ondan sonra hastalanarak vefat etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazını kıldı ve onun mezarı başında oturarak Hazreti Enes'in bildiğine göre Hazreti Ümmü Kulsüm'ün mezarında oturuyordu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gözleri gözyaşlarıyla doluydu. Buhari'de bildirdiğine göre helal Hazreti Enes bin Malik'in bildirdiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kızının cenazesindeydi. Resul-i Ekrem mezarın yanında oturuyordu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gözleri yaşla dolmuştu. Başka bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ümmü Kulsüm'ün vefatından sonra eğer üçüncü bir kızım da olsa onun evliliğini Hazreti Osman'la yaparım. Hazreti İbn Abbas'ın bildirdiğine gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oradan belli bir yerden geçiyordu. Hazreti Osman'ın orada oturduğunu gördü ve Hazreti Ümmü Kulsüm'ün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı o öyle ağlıyordu ki çünkü vefat etmişti. Onu söyleyen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında her iki sahabesi de Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ey Osman dedi. Niçin ağlıyorsun? Hazreti Osman dedi ki ey Allah Teala'nın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gözyaşlarımın nedeni benim sizin damadınız olma meselesi artık sona erdi. Her iki kızınız da vefat etti. Artık ben damadınız değilim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ağlama dedi. Benim hayatım elinde olan Allah-u Teala'ya yemin ederim ki eğer 100 kızım olsa bile her biri birbiri ardına ölse bile her ölümünden sonra kızımın gelecek kızımın evliliğini seninle yaparım. Bu sevgiydi ve her iki tarafın sevgisiydi. Hazreti Osman çok üzüntülüydü. Artık Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in damadı olmayacaktı. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öyle derin bir sevgiyi ona hatırlattı ki bu bağlantı hala vardır. Hiç üzülme dedi. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh bunun detaylarıyla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayatıyla ilgili olarak kitapta Hazreti Rükeyye, Hazreti Osman bin Affan'ın hanımı olarak onun ölümünden sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu başka bir kızı olan Ümmü Külsüm olan Hazreti Fatma'dan daha büyüktü fakat Rükeyye'den daha gençtir. Hazreti Osman Zünney Nureyn olarak bilinir. Yani iki nur olarak bilinir Hazreti Osman.
Ümmü Kulsum'la evliliği ikinci kız kardeşi Rukiye Hazreti onun iki oğlu Ebu Leheb ile evlendirilmişti onun kızıyla. Evlilik olmadan daha dini nedenlerle sona ermişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce kızını Rukiye'ye Hazreti Osman'a vermişti ve ondan sonra vefat edince onu Ümmü Kulsum'la evlendirdi. Her iki kızları da çocuk yapamadı Ümmü Kulsum. Oğlu Rukiye'nin oğlu Hazreti Abdullah 6 yaşında vefat etmişti. Ümmü Kulsum'u Rabiül evvelde hicretten 2 ay sonra gerçekleşmişti. Bu olay zamanında ayrıca Gazva, Buhran savaşı vardı. Buhran'ın yanında Beni Süleym de denilir buna. Buhran bir vadi olup Hicaz'ın bir bölümüydü. 96 mil uzaktaydı Medine'den. Beni Süleym'den Buhran'da toplanmışlardı. Geniş bir kişi toplulup Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdullah Maktum'u vali olarak atadı ve başka bir söylentiye göre Hazreti Ömer'i atamıştı. 300 sahabe Buhran'a yola çıkmışlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun niçin dışarıya çıktığını söylemedi. İslam ordusu Beni Selam'da bir kişiyi buldular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verdiler ve hepsi kaçtılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kişiyi sahabelerden birisini kendisi de ileri gitti ve Buhran'a ulaştığında kimseyi bulamadılar orada. Çünkü hepsi su bölgesine gitmişlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geri döndü ondan sonra. Orada hiçbir savaş gerçekleşmedi. Bu gazvayda Cemidül Ula'yı Medine'den bırakarak 10 gece 16'sında geri döndü. İbn-i İshak tam bunun tersi olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'in karavanını durdurmak istiyordu. Ta ki Buhran'a geldi. Buray valisinde Nabil Ahir'de 2 ay kaldı ve ondan sonra Medine'ye döndü diyorlar. Orada hiçbir savaş gerçekleşmedi. Hz. Mirza Beşir Ahmet Gazva Buhran'la ilgili olarak Zi'amer Savaşı uzun sürmedi. 303 hicretten sonra haber verdiler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Beni Süleym bir kere daha toplanmakta ve Buhran denilen bir yerde ansızın Medine'ye saldıracaklardı. Kureyş'ten bir grupta onlarla beraberdi. Başka bir seçenek yoktu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den sahabelerle beraber çıktı. Bu vahşi Araplar bir hazırlıksız olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldiğini haber aldılar. Ve birkaç sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geri döndü. Beni Süleym ve Beni Gatfan tekrar bir araya geldiler. Tekrar ansızın Medine'ye saldıracaklardı. Açıkça göstermektedir ki bu barbarca davranışlar Araplar İslamiyet'in düşmanlarıydı ve Müslümanların tamamen tahrip olmalarını istiyorlardı. Aynen bu Müslümanların o zaman çok korkunç bir durumda idi ve bir taraftan Mekkeli Kureyşliler vardı. İslamiyet'ten nefret ediyorlardı ve Bedir'den sonra öc almak istiyorlardı. Kabe'nin kumaşına yapışmışlardı ve Allah Teala'nın hiçbir şekilde Müslümanlar tahrip oluncaya kadar kalmayacaklardı rahat.
Müslümanların kanlarını içmek istiyorlardı ve Kureyşler onları tahrik ediyorlardı. Ve birçok kereler birkaç sonra Bedir'den sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kişisel olarak kendisini bu Arabistan'ın kabilelerinin amacından koruyordu. William Muir bu korkunç sıcaklıkta Arabistan'ın çöllerinin sıcaklığıydı. Allah-u Teala'nın özel yardımı olmasaydı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dikkati olmasaydı Müslümanlar devamlı olarak onları uyanık tuttu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu stratejiyi düşmanlarının ordularını yaymasaydı bir tarafa tamamen tahrip olurdu. Bu dışarıdan olan tehlikeydi. Medine'nin içinde münafıklar vardı ve burada hiçbir abartma yoktu. Aynen bir ottaki yılan gibiydi. Onlar hep fitne yaratıyorlardı Musevilerle. O düşmanlık sınırı aşmıştı artık. Ey Allah'ım, bu ne zamandı? Müslümanlar için ne kadar kötü bir durumdu. Ebey bin Ka'b sahabelerden bilinen birisiydi. O zaman da sahabelerin durumu öyleydi ki hatta silahlarını geceleyin bırakmıyorlardı. Gündüz boyunca da her zaman savaşları bu silahları yanındaydı. Birbirlerine görelim diyordu. Eğer böyle bir zamanda bırakırsak belki de gece huzur içinde uyuyacağız. Ancak Allah-u Teala'nın korkusu hariç. Şimdi o zamanki zamana bakınız. Security, emniyet o dünyada hiçbir zaman bulunmamaktadır. Herkes kendisini o göreve doğru açamıştı. İşte şimdiki durumlarda da aynen böyledir. Özellikle Filistinliler bugünkü durumu aynıdır. Seriya, özel bir harisa. Bunun detayları da şöyledir. Beni Süleym, Beni Fatvan o topraklara gitmek için zorlandığında Beni Saleba, Beni Haris Cemiye bil ahire bu da göstermekteydi ki o güç onlara karşıydı. Özellikle Bedir ve Müslümanların zaferi onlara çok zor geliyordu. Çünkü kervanlar Mekke'den gelenler Suriye'ye gidecek olan kervanlar Medine'nin batısına ekonomik güç için geliyorlar. Müslümanlar o kervanları durdurmak istiyordu. Medine'ye yakın bir kabilede bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le yaptılar ve onun için bunu İslam açısından burada putperestlerin başarısızlığı vardı ve onlar da çok Suriye'ye ekonomik yolu bırakıp yeni bir yol bulmaya başladılar. Mekke'nin müşriklerine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e ve sahabelerine bizim ekonomik ticaretimize problem yaratıyorlar ve bize yolumuzu kestiler. Biz ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız diyorlardı. Ve onlar bu sahilden gitmiyorlardı. Bu kabileler bir araya geldiler ve bizler yolu nasıl tekrar alabiliriz diyorlardı. Eğer biz Mekke'de kalırsak orada eziyet çekeceğiz. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Malımız elimizden, hiçbir şeyimiz yoktu. Rızkımız elimizde kalmadı. Biz Medine'ye giderdik. Fakat şimdi ne yapacağız? Safan'dan sonra ezber metoduyla bir danışma yaptılar. Sahili bırakalım, Irak yolundan geçelim dedi. Safvan benim hiçbir bilgim yok dedi. Bir zaman ben size bir kişiden bahsedeyim. O
bütün bilgisi vardır bu yolla ilgili olarak. Ferhat, onun ismi Ferhat idi. वो इस रास्ते से आता जाता रहता है और उसे इस गुजरगाह से कौन शनासाई O sık sık bu yoldan geçerdi ve bu yolun bilgisine sahipti. Safvan Allah-u Teala yemin etti. Bu harika dedi. Ben de bunu bekliyordum. Ferhat'ı शाम जाना çağırdılar. Onun gelişi üzerine ben kervanı Suriye'ye götürmek istiyorum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu bizi bıraktı, üzüntüye soydu. Çünkü o kendi kasabasından geçmektedir. Ben Suriye'ye Irak kanalıyla gitmek istiyorum. Ferhat dedi ki ben sizi öyle bir yoldan geçireceğim ki sahabelerin tamamen buradan hiç haberi olmayacaktır. Bu yol hiç kimse orada oturmayan, orada yaşamayan kimseydi. Safvan da ben bunu istiyorum işte dedi. Şimdi kış gelmek üzeredir. Onun için sizin birçok yolda su bulacaksınız. Ancak susuzluğa da tahammül ederiz. Safvan bin Ümeyye bundan sonra kendi kervanını hazırladı, delegelerini de hazırladı ve herkese talimat verdi. Ve farklı farklı kapkacak aldı ne gerekiyorsa. 300 altın ve gümüş verdi ona alışveriş yapmak için. O zamanki ölçüsüne göre 40-50 gramdı. Bir söylentiye göre Safvan birçok zenginlik aldı kendisiyle. Birçok mal getirdi. Altın, gümüş kaplar vardı. 330 diremlik bir şeydi. Başka bir kişi de birçok gümüşler aldı ve diğer Kureyş alışveriş için gümüş aldı. Safvan, Ebu Safvan'ın yanında diğer kişiler de vardı. Abdullah bin Übey bu kervana katılmıştı ve diğer kişiler de bu kervandaydı. Ferhat o kişi kendi rolünü, kendi yolunu takip etti ve Irak'tan Suriye'ye geçti. Ve Kureyş delegesi kervan Suriye'ye hareket etti. Bununla ilgili olarak Cemal bin Ahira da gerçekleşti. Suriye Karada da denilir buna. Karada bir suyu olan yer demektir. Mekke'nin Kureyşleri çok dikkatle geçti. Belirttiğimiz gibi onların teşebbüsleri hiç kimse Medine'de yönelmemelidir savaşı. Aksi halde o yolu almak çok zordur. Allah-u Teala başka bir niyetle bu Mekke'nin işçilerinden sayılamazdı. Ebu Meşin Aşre bu planı öğrendi. O günlerde Medine'ye bir iş için giderdi. O zaman putperesti ve dini yoktu. Beni Nazir Medine'de Ninet Kanana orada yerinde kaldı. Ona alkol verdi o kişi. Selib bin Navan sahabeydi. Sık sık Beni Nazir'i ziyaret ederdi. Bu zamanda bu yere de ziyaret etti. Kanana, Ebul Hakek ve diğer kişiler de beraberce bir araya gelerek alkol alırlardı. Nüvem sarhoştu ve duygularını kontrol edemiyordu. Ve bu gizliliği alkolik durumunda söyledi. Bütün bu kervanın Suriye'ye öbür yollar geldiğini söyledi ve hemen onu giderek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bildirdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hemen hazırlığa başladı. 100 kişiyle dışarıya çıktı ordusuyla. Bu ilk fırsatta Ziyad bin Harisa
ordunun lideri olarak atandı ve başarılı oldu. Bir söylentiye göre 100 at binicisi yola çıkıldı ve onlar ticaret kervanına gittiler ve çağa gittiler. Oradan birkaç kişiyi yakaladılar ve bütün mallarını elden alarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler ve bu malın yarısını alarak diğerinde yarısını diğer savaşa gidenlere paylaştırdı. Kervan, Kureyş'in kervanı tamamen hiçbir şeyin farkında değillerdi. Orada bir suyun kenarında kamp kurmak üzereydi. Ele geçirildiler ve bütün kervan yok oldu ve Safvan hiçbir şey elinde kalmadı. Ancak onlar kaçtılar. Müslüman Ferhat olan kişi 2 kişi olarak onları hapise attı. Gümüşler ve altın 100.000 dirhem, bütün onları 5'ini savaş ganimeti olarak paylaştılar ve Ferhat İslamiyet'i Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem elinden kabul etti. İnşallah ben bunun detaylarından gelecekte de bahsedeceğim. Bu delegeler farklı kervanları durdurdu. Onun nedeni bu kervanlar, putperestler Müslümanlara karşı savaş hazırlamak için bugünlerdeki aynen stratejik bugün yapıldığı gibi yaptırımlar yapmışlardır. Kendi amaçları bu amaçla kullanıyorlardı. Örneğin Amerika yaptırımlar koymaktadır Uganda'ya. Çünkü parlamentoda onlar kanun geçirmişlerdir. Onlar nasıl İslamiyet'e karşı yaptırım yapabilirler. İnşallah bundan başlayacağım gelecekte. Şimdi Filistin'le ilgili olarak yine dua için duyuru yapıyorum. Bugüne kadar Müslüman olmayanlar en azından bazı politikacılar da kendi korkulu sözleriyle bu baskıları tenkit etmektedirler. Bu Museviler de onlarla karşı gelerek bizi aşağılamaktadır derler bu hükümet. Müslüman olmayanlardan da ses çıkmadır. Her gün 4 saat savaşa son verilecek her gün. Böylece insanlığa ait yardımlar Filistin'e ulaşsın. Allah-u Teala bilir. Ne derece bu uygulanacaktır? 20 saat ne kadar baskı alacaktır Filistinlenlere karşı? Kaç tane bomba atılacaklardır? Politikacılar, çoğunluk herhangi bir önem vermemektedirler Filistinlilere. Onların kendi ilgileri vardır. Bu kişiler daima unutulmamalıdır ve dua edilmelidir. Allah-u Teala belli bir zamana kadar onları gidersin. Bu hayat sadece bu dünyada değil, gelecek hayatta da vardır. Bu hayatta ne alırsak her şeyi alacağız diye düşünürler. Hatta bu dünyada bile gelecek hayatta da onlar yok olacaklardır. Allah Teala onlara yardım etsin. Filistinliler onlara bu baskıdan, adaletsizliklerden kurtarsın Allah Teala onları. Cuma namazından sonra ben gayip cenaze namazı kılacağım. İlk cenaze namazı Masura Basma Hamidun Rahman sahibinin hanımı geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Nevab Abdullah Han sahibi ve Hazreti Said Zade Abdül Hafiz Behiz sahabenin torunuydu. Hazreti Şerif Ahmet ve Zeynep sahabenin torunuydu. Abdülbari Begüm sahabenin kızıydı. Allah-u Teala'nın lütfuydu.
Musiydi, çok dindar, takva sahibi bir hanımdı. 3. Halife Hazretleri onların nikahını kıydı ve şöyle duyurdu Cuma hutbesinde: ben bu nikahın bir bölümünden bahsetmek istiyorum diyor huzur o zaman kıyılan nikahta. Bu nikahla kızlar ve erkeklerin yeni bir sorumluluğu vardır. Daha önceden onlara bu sorumluluk verilmemişti. Kadınların ve erkeklerin karşılıklı ilişkileri vardır. Kadının erkeğin de kadın üzerinde hakkı vardır. Her ikisinin de sorumlulukları vardır bireysel olarak. Çocuklarla ilgili olarak bazı ortak sorumlulukları vardır ki örneğin anne süt verir, baba veremez. Baba dışarıda sorumluluk alır. Annenin evde sorumluluğu vardır. Her ikisi de kendi sorumluluklarını yerine getirirler ve hatta bugün bile çocuklar birçok şeylerden korunurlar. Kur'an-ı Kerim'in nikah zamanında okunduğu gibi dikkatler bu sorumluluklara çekilmiştir. Allah Teala ilk önce önemli olan Kur'an-ı Kerim'de ettakullah'dan bahsedilmiştir. Yani birçok şekilde takvadan Allah Teala bahsetmiştir. Nikah zamanında okunan Rab takva, Allah Teala'dan korkmak, bu Allah Teala'nın rububiyeti gibi bütün insanlara verdiği gibi sizin de bir sorumluluğunuz rububiyet, kendi evinize rububiyetiniz olmalıdır. Ancak bu sefer gerçekten Allah'tan korktuğunuz zaman olmalıdır. İkinci kez bu ilişki çok hassas bir ilişkidir. Birçok yanlış anlamalar ortaya çıkar. Kendinizi bundan koruyunuz. Allah Teala bize talimat vermiştir. Kulu kavlan sadida, daima direkt olarak konuşun. Hiçbir şüphe olmayan direkt ve dürüstçe bir konuşma yapınız. Bunu olduğunuzda hiçbir yanlış anlama olmaz çiftler arasında. Hiçbir kızgınlık olmaz. Allah Teala sizin anne babanız nasıl size geleceğinizle ilgili hazırlamışsa siz de çocuklarınıza dikkat ederek geleceğinizle ilgili hazırlık yapınız. Çocukların terbiyeti, ahlaki olarak yürütülmesi, büyütülmesi gelecek için farklı nesillerin farklı olarak yetiştirilmesidir. Bu aynı değildir. Çünkü dünya devamlı olarak ilerlemektedir. Zaman devamlıdır ve gelişmektedir. Ve böylece durumlar da gelişmektedir. Ve bugünün babanın sorumluluğu farklıdır. Biz babayken o zaman farklıydı. Bugünün babaları daha geniş, daha tehlikelerle yüz yüzedir. Çocuklarını büyütmek için çok sorumlulukları vardır. Onun için çocuklarınızı dünyanın gelişimiyle ilgili bağlayın. Gelecek nesiller doğru dürüst büyütülmesinde öyle olmalıdır ki gelecek nesillerin onlar da kendi nesillerini geliştirmelidir. Allah-u Teala bunu anlamayı nasip etsin bizlere ve bizlere kabiliyet versin. Ben burada bu nikahı kıldığımda sevgili kızımın nikahıyla ilgili olarak Navaphan Bey'in torunu, bu 4. olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesidir. Hazreti Mirza Şerif Ahmet'in torunudur. Ve şöyle diyor, o vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a bağlıdır. Onun için çifte sorumluluk vardır burada. Ayrıca uyarı da burada çiftedir. Çifte müjde olduğu gibi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarını açarak kendi sorumluluklarını anlamaları gerekir diyor. Eğer onlar kendi sorumluluklarını, çifte sorumluluklarını yerine getirmezlerse o zaman uyarı da olacaklardır. Allah-u Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarını ve büyüklerini bu noktaya anlamalarını nasip etsin. Ondan sonra devam ederek şöyle diyor. Ben nikahı ilan ettiğimde
kızların ve erkeklerin vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın kanıyla e, evlendiklerinde çok üzüntü duymaktayım. Allah Teala onların bu makamlarını anlamalarını nasip etsin. Onların hizmetleri, hayatları dünyaya hizmet etmekle geçmelidir. Her neyse bu sözler tavsiyelerdir. Ben onun için bunu söyledim. Hayatla ilgili Basma Mansura sahiba, onun kızı Rabia hanım şöyle diyor. Çocukluğumuzda bizi Allah Teala'ya bağlamıştır. O daima dua ediniz ve Allah Teala sizi iyi insanlar getirecektir size. Ve biz bunu anlamıyorduk o zaman ne demekse. Biz büyüyünce bunu anladık. Annemiz diğer insanları çok severdi. Hiç kendini düşünmezdi, başkalarını desteklerdi. İşte bu gerçekti. İnsanlar kendisine harcıyor diye düşünürdü. Hayır, hiçbir zaman fedakarlık yapardı ve başkalarına yardım ederdi. Calsa'da Londra'ya gelirdi örneğin. Hediyeler getirirdi fakir insanlar için ve onları başka kendisine hiçbir şey tutmazdı. Öyle bir kız vardı ki fakir bir ailedendi. Bütün masraflarını karşılayarak onu evlendirdi ve birçok diğer kızların da evliliklerini hazırladı. Misafirlere ve diğer evlere yemekler gönderirdi. Sanki bizim evimiz langırhane gibiydi. Sokaktan geçenler bizim eve gelir yemek alırlardı. Daha birçok kişiyi mali olarak desteklemişti. Ben yarını hiç düşünmüyorum. Allah Teala bütün ihtiyaçlarımı karşılar diyordu. Vakfı zindagilere son derece saygı gösterirdi. Akrabalarına çağırır, onlara dikkat eder ve onlar vakfı zindagiler hayatlarını ortaya koyar derdi ve bütün onlara dikkat etmemiz gerekiyordu. Daima ben hiçbir zaman düşünmüyorum diyordu. Bana başkaları ne yapmış veya beni nasıl muamele etmişler bana düşünmem bile. Eğer ben bir hata yapmışsam, yanlış bir şey yapmışsam ilk önce oraya gider ve onlardan özür dilerdim. Mirza Takrettin damadı genç yaşta vasiyet etti. Ben de son derece hayret etmiştim. Kişisel olarak 14 yaşında vasiyet etmişti. Ve bunu hayret ettim formu görünce. Damadı rüyasından bahsediyor çocukluğunda gördüğü. Rüyamda ben onun ayağını tutuyordum ve ağlıyordum. Uyandığımda da yine ağlamaya devam ediyordum. Bugüne kadar Allahü Teala bütün ihtiyaçlarımı yerine getirdi. Eğer bir arkadaşı varsa ona çok dikkat eder, ona bakardı. O tamamen Allahü Teala'ya güvenir ve Allahü Teala'nın verdiklerinden dolayı şükrederdi her zaman. Başkalarının ona gösterdiği iyilikten ve hizmetten dolayı öylesine teşekkür ederdi ki karşısındakiler ondan utanırlardı. Tahira Faruk sahiba akrabalarından birisi görümce yerine beni tam bir kız kardeş gibi sayardı. O bütün akrabalarına olan ilişkilerini bilirdi. Neyi kendisi için severse başkaları için de onu severdi. Kalbinde hiçbir kötülük bırakmazdı. Konuştuğu zaman dosdoğru konuşurdu. Çok dürüsttü, namazlarına çok dikkat ederdi ve oruç tutmasına çok dikkat ederdi. Kur'an-ı Kerim'i yüksek sesle okurdu ve çok güzel sesle okurdu. Ahmediye cemaatine çok ilgi duyar. Allah-u Teala onu rahmet eylesin, onu yüce makamlara eriştirsin. Çocuklarına da onun güzel yollarından, takva olan yollarından yürümelerini nasip etsin. Kocasına ve çocuklarına bu büyük acı kayıp için sabır nasip eylesin. İkinci cenaze Çöydürü Reşid Ahmet sahip Feysalabad Üniversitesi'nde Recep'taydı. Amerika'da yaşıyordu. Geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala'nın lütfuyla Musi idi. Refik Tahir sahip onun oğlu. Cemaatte Los Angeles'te hizmet vermektedir. Ahmet
Çağduri Bereket Ahmet sahip tarafından başlatıldı, büyük abisi. Ondan sonra babası ve diğer evdekiler biat ettiler. 1974'teki karışıklıkta üniversitenin içindeydi. Üniversiteye bağlıydı ve evini bastılar ve bütün her şeyi yağma ettiler. O zaman da birkaç oradan ayrıldılar ve birkaç ay sonra tekrar evlerine, üniversiteye döndüler. Bir kişi ben bu kayıplarınızı ödemek istiyorum dedi. Çağduri Reşi sahip parmağını göğe kaldırarak kesinlikle değil dedi. Ben herhangi bir kişiden yardım istemiyorum. Ben bu kaybı Allah Teala'nın yolunda verdim. Kimseden yardım istemeyeceğim. Bu acıyı Allah Teala'nın yolunda verdim. Allah Teala bu ihtiyaçlarımı giderecek. Öyle oldu ki bütün ihtiyaçları giderildi ve onu hilafete bağlılığı, ona talimatları, Allah Teala'nın halifesinin talimatlarına kelime kelime, söz ve söz yerine getirirdi. Üniversitede Grand Komisyonu'ndaydı. O pozisyona gelmek çok büyük bir onurdu. Bir keresinde bir toplantı vardı. Bazı tren bileti için para aldı. Yolda geri gelirken akrabalarından birisi bizimle beraber gel dedi. O biletini değiştirdi 2. sınıfa ve ondan sonra arta kalan parayı hükümete verdi, tekrar geri verdi. Üniversite başkanının odasına gitti bir keresinde. Orada direktörle karşılaştı. Kendisi geldi dışarıya. Arkadaşı da oradaydı. Bu kişi dedi o kadar güvenilir bir kişidir ki size bildirmek istiyorum dedi arkadaşı. O derhal Ahmediye cemaatini tanıttı. Ben Ahmediyim dedi. Sizin söylediğiniz güven, çünkü Ahmediyim ben onun için. Bu da Ahmediler için daima güvenilir olunuz ve sorumluluklarınızı yerine getirin. Açgözlü göstermeyiniz çanda ödemekte ve sadakada. Önde olunuz. Ailesi, akrabaları, kardeşlerine çanda verirlerdi tahrikeci dedi. Hepsi çok sevecen bir kişiliği vardı. Üniversitenin bütün öğrencilerine sanki bir kardeş gibiydi onlarla beraber. Biz namazı kendi evinde kılardık özellikle. Tebessüm ederdi daima. Ve tebessümle karşılardı herkesi. Çok asil bir kişiydi. Allah Teala onu affetsin, rahmet eylesin ve Allah Teala çocuklarına da aynı şekilde devam etmelerini nasip eylesin. मुस्कुराते चेहरे के साथ मिलते थे बड़े काने इंसान थे अल्लाह ताला इनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए और इनके बच्चों को भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر